11 Pitung, ya. Menyebut apa dan apa itu, itu di Wana Keling. Oh, di Wana Keling, ya. Pirang bapa apa? Pirang bapa. Oh, ini ada pirang bapa. Iya, ada pirangnya. Sané mata dana, melakukan Ilapati. Tawangan Ilapati. Apa arti Ilapati? Sing begitu ya. Apa dan proses? Apa dan, apa dan begitu? Nak dia bilang, ya, mandul. Inggih, sampun ini kita. Nah, jani yén apa dana Hyang Déwa sampun mapundut, magenah ring tuang-tuang kawitan gitu. Nah, ditu Ida dané pacang apa adané, bakti. Ngaturang bakti. Serahina palingan purnama sila, Pajang Kliwon, Anggar Pasih, Buda Sema, kéto lah. Yén lantangan lian, lantang pan kéto. Pamekas jani, pang puput pamargin Ilapati sing kéto. Apa sih nang silang itu? Ya, marga apa? Masuk, masuk, masuk. Ini secara program yang Inggih Ratu, napi mahawiran titiang napatas Ratu. Nangkirang Ratu, duaning Ratu terus. Kula mangkasi ngarang muput inukasi jati. Lah, yan titiang prabangsa samangkana. Prasambut Jarakanto. Tangkil irang. Lah, lah, atangi, atangi tu. Jarakanto matur. Inggih, Ratu. Kami bantu.